Msye, madanm, bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Dimans le 6 Zilyet 2025. Parey labitid, nou konmans avek bann gran tit. Dan bilten tanto, i annan en envestiser prive lokal ki pe al devlop en proze laferm zwit dan lanmer Beau Vallon. Sitwayen Sesel ki annan en paspor Seselwa pa pou bezwen fer okenn formalite verifikasyon kot zofisye imigrasyon kot erport ler zot pe antre Sesel. Lotorite Plan pe revwar gid devlopman spesyal pour La Digue pour fer sir ki bann devlopman ki pe arive lo sa zil i reste soutenab. Touzour dan bilten, kominote Malgas Sesel i selebre 65yenm laniverser lendepandans zot pei e ofisyelman anons formasyon Lasosyasyon Dyaspora Malgas Sesel. Nou pas aprezan lo bann detay. Preski 10 an depi ki letid lenpak lanvironnman e sosyal, EIA, ti ganny fer konsernan posibilite pour devlopman en proze akwakiltir dan lanmer Beau Vallon, Lotorite Lapes Sesel, SFA, ki regilater sa sekter, i aprezan pare pour ki bann tel proze i konmanse. Annefe, i annan en envestiser prive ki'n montre lentere pour devlop en laferm zwit dan sa landrwa ki pour en bon pe letan disab pe ganny tire pour konblaz. I annan apepre 16 sit dan lanmer otour bann zil pros ki Lotorite Lapes Sesel, SFA, in idantifye pour proze akwakiltir. Parmi sa zonn ki SFA i apel li M5, ki trouve plis ki 2 kilomet nor avek Mare Anglaise. Sa zonn ki mezir preski 850 ektar, pour en bon pe letan disab pe ganny tire pour konblaz. E la, swivan laprouvasyon en EIA ki en lakonpannyen etranze, Golder Associates, ti'n fer an 2016, Depite Sef Egzekitif SFA, Aubrey Lesperance, i dir ki annan en envestiser Seselwa ki'n montre lentere pour devlop en laferm zwit dan sa landrwa ki pou mezir apepre 1.2 ektar. Msye Lesperance i dir ki annan en gran demann pour fridmer lokal e sa proze pou ede avek diversifikasyon lekonomi. Nou fer advertisement pour bann licensees, so bann dimoun i apply zot license ek SFA e zot swazir ki lezot landrwa ki zot anvi al ladan. Parey la, i annan en envestiser ki'n actually, sanmenm sa nou'n fast track en pe sa enn aktivite laba Beau Vallon. Nou'n fast track son designation ek son delimitation ki nou pe fer la through SMSA. Bann envestiser prive, zot ti'n apply en C4 grant, e zot grant pe run out, so zot in demann nou si zot kapab ganny en zone. Zot in ale dan plizyer lezot landrwa, menm lo kote East Coast, obor Ile du Port, me zot in ganny objection avek bann lezot entities ki annan bann diferan proze, parey Port Extension. So zot in move around quite a lot. Zot in al menm kot SPGA dan Marine Park, akoz zot pe fer aktivite ki annan pour fer ek oyster. E nou, nou'n propoze ek zot pour dir, be gete, vi ki zot pe ganny difikilte pour rod en landrwa suitable, nou deza annan en zone ki nou kapab designate and delimit quickly. So, Beau Vallon ti enn sa bann area. Msye Lesperance in fer resorti ki letid EIA in pran an konsiderasyon tou lenpak ki en proze akwakiltir i kapab annan. I ti ganny konsidere sa bann lenpak back then. So, pli ou vin pli pre ek lakot, ou pa kapab sonny en kantite zannimo e kalite zannimo ki ou kapab sonny, kantite manze ki ou kapab balans delo. Konmsi tou sa la in fini ganny fer pandan sa 2016 dan sa SIA. Actually, i fer 12 mwan. Si ou pou koz lo oysters, i almost zero impact ou kapab dir, akoz i en espes ki filter feed, so i basically manz bann alg dan delo. So, during the EIA, zot in fini pas dan tou sa bann simulation of which type of species in what quantity can be farmed at what distance from the shore. So, it's an open-ended question, depandan lo ki kalite lespes. Si ou met en coral farmer i anvi vin fer la, I guess you know coral, you don't need to feed it, so son lenpak i pou almost zero. So, si ou met pwason, i depan ki kalite pwason, ki kantite tonaz ki deza preskri dan nou EIA e dan license. So, ou pa pou kapab, par egzanp, dan bann kalite zone, ou kapab fer apepre 200 tonn par lannen, pa plis. Pli ou al an deor, lanmer i pli fon, ou pli lwen ek lakot, then you can increase that amount. Pli ou al dan 30 kilomet, then you can have larger farms. So, i apel carrying capacity. The shallower the area, you have to do less. E bann kalite aktivite ki ou ganny fer, i ganny limite, i ganny kontrole. Se sa manda SFA pour regulate, fer sir ki nou pa zis les nenport ki fer nenport kwa dan ki landrwa. Msye Lesperance in osi presize ki an 2016, SFA ti konsilte en mazorite dimoun e lorganizasyon posib dan kad sa EIA. Ler nou ti fer sa EIA, apepre 900 e kek paz ladan, nou'n go above and beyond what was required by the law. We did two times. Konmsi nou'n fer de fwa meeting piblik. Akoz 2016 ti annan eleksyon. Nou'n sey tou sort kalite metod pour nou kapab ganny maximum amount of people. Sa i aye, nou pe koz 2016, la, almost 10 years later, nou pe konmans sa proze. Eski zot in santi annan nesesite pour fer mizazour avan konmans sa proze, oubyen zot konfortab avek fason sa EIA in ganny fer an 2016, e la zis zot pe roll out? Parey lo kote konfor, en EIA parey la in ganny fer endepandaman avek SFA, nou pa kapab rule lo nou prop EIA, so en independent EIA expert in vin fer sa. Meeting piblik in ganny fer endepandaman, obviously ou bezwen go through departman EIA, konman Minister Lanvironnman. Annefe, nou ti fer nou EIA go through some review avek bann lezot pei kot zot in fer aquaculture, nou'n ganny dir pour dir nou regilasyon i too strict. Konmsi nou pa ankor konmanse, nou'n met tro bokou keksoz an plas. Mon donn ou garanti ki sa bann aktivite pa pou en keksoz ki pou afekte bann lezot aktivite, akoz depi lo konmansman nou'n take ecosystems approach to aquaculture. Sa envestiser prive ki pe al devlop sa laferm zwit i annan en license 2 an pour resers ek devlopman ki kapab renouvle ziska 8 an, me apre sa i pou bezwen rod en license komersyal. E Sef Egzekitif Lotorite Sekirite Maritim, SMSA, Kaptenn Daniel Adam, i dir ki pour asir sekirite maritim dan sa landrwa, SMSA in pibliy en notis ki montre spesifikman balizaz sa proze akwakiltir. The marine notice is specifically based on the Fisheries Act. So the boundary that we've inputted, all the demarcation area, all the prohibition comes directly from the Fisheries Act. We are not putting anything in place. We are promulgating the information. So the Fisheries Act denotes what activities and what's prohibited, what's not prohibited in passing close to this area. The marine notice is a marine notice. It's to notify mariners that this is there, to be aware of it. We have sent it to both the United Kingdom Hydrographic Office and the Indian Navy Hydrographic Office for promulgation on navigational charts as well. So we are not doing, as SMSA, the information, the restrictions all come from SFA. We worked in coordination with SFA to produce the necessary information that it's correct. We did not add anything on, tack anything on, modify it in any way. We took it directly from SFA. SFA said, "This is what we want, this is how it is." So the notice is there to caution mariners. There's this area, pass safe distance. Minister pour Zafer Entern ek Minister pour Transpor in ofisyelman lans Citizen Corridor. Citizen Corridor i fasilit Seselwa ensi ki diplomat ki antre Sesel san bezwen fer okenn formalite verifikasyon kot zofisye imigrasyon. Sa linisyativ i en kolaborasyon ant Imigrasyon, Ladwann, Departman Lapolis, Lazans Swen Lasante e Lotorite Airport Sesel. Seselwa ki ti antre dan pei sorti aletranze ti bezwen fer serten formalite an servan zot paspor an arivan kot Airport Enternasyonal. Apartir le 4 Zilyet sa lannen, Seselwa pa pou bezwen fer okenn formalite e zot pou pas dan Citizens Corridor or Fast Track Lane. Sete Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, e Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, ki ti koup riban pour ofisyelman ouver Citizens Corridor. Dan son lentervansyon, Minis pour Zafer Entern ti eksplik benefis ki sa sistenm i ofer. As a result, the overall passenger processing time from disembarkation to final clearance has been reduced to well below the 45 minutes recommended by ICAO. The Citizens Corridor is in itself a significant contactless border clearance procedure which will catapult Seychelles to the forefront of travel facilitation in the whole African region. Francis Vadivelo, zofisye prensipal imigrasyon, i dir ki fodre en Seselwa in ranpli zot form debarkasyon online pour kapab pas atraver Citizens Corridor. Seselwa ozordi ki debark Sesel avek son paspor Sesel, ki'n fer son disembarkation form online, i kapab pas through en Citizens Corridor san ki bezwen pas devan en zofisye imigrasyon, met en laliny, al kot en zofisye imigrasyon, pour sa zofisye imigrasyon fer bann necessary checks, estanp son paspor. Ozordi, avek lentrodiksyon sa Citizens Corridor, sa Seselwa i pase, sa Citizens Corridor i ganny ekipe par en kamera e an servi facial recognition, sa kamera i validate son entry, i border entry li dan pei, e sa Seselwa li i pase, i proceed swa duty free, swa kot bagaz. Zofisye prensipal imigrasyon in osi fer kler ki bann mezir sekirite pou reste an plas. Malgre Seselwa pe nepli vin devan en zofisye imigrasyon, i pa vedir ki bann necessary security checks pa pe ganny fer. Sa i kontinyen, me i ganny fer in advance. Sa vedir, ler ou pe board avyon, dizon Dubai, nou, nou deza pe fer bann checks e ler ou debarke, si ou annan okenn issue avek ou, sa zofisye imigrasyon pou zis diriz ou lo en desk e la, whatever problenm ki annan, i ava ganny deal avek, apre sa dimoun i kapab antre. Diplomat osi pou kapab pas atraver sa fast track lane. Msye Vadivelo in osi dir ki pour le moman sitwayen Seselwa ki napa en paspor Seselwa e osi bann Seselwa ki pa ranpli zot form debarkasyon online e letranze pa pou kapab akse sa servis. Zot pou bezwen kontinyen fer bann formalite verifikasyon parey avan ki sipoze reste an operasyonnel an ka okenn problenm teknik. Dan en konferans lapres avan lansman ofisyel sa Citizens Corridor, bann lotorite konsernen ti koz lo sa fasilite. Sekreter prensipal imigrasyon Alain Volcere ti dir ki lakonpannyen Travizory ki pe ofer sa servis. Nou pa'n fer okenn expenditure, savedir napa okenn kou, akoz tou sa kou i ganny absorbe dan kontra ki nou annan avek the systems provider. Msye Volcere i dir ki zot anvizaze aplik sa sistenm ek bann etranze ki travay isi e osi viziter alavenir. Nouvo Komite Nasyonal pour Loryantasyon Seksyel e Lapopilasyon in ganny lanse ofisyelman tar sa semenn. Sa komite i pou plizoumwen lo validasyon bann rapor ki ganny fer nasyonalman e avan ki anvoy kot okenn lorganizasyon enternasyonal i pas dan en prosedir verifikasyon. Sekreter prensipal pour lafanmir, Mike Morel, i dir sa komite i annan apepre en kenzenn manm e sa lansman i mark en nouvo lapros dan fason pour adres bann defi popilasyon. Premyerman, nou'n vwar ki nou ti devret annan en koordinasyon nasyonal pour bann item ki annan pour fer avek gender, avek popilasyon. Se sa i enn bann rezon akoz ki ozordi nou pe fer launching sa executive committee. E lo la, ou pou vwar manm ki en pti pe sorti en pti pe diferan landrwa, nou annan reprezantan, par egzanp, local government, sosyal, finans, ledikasyon, menm lagrikiltir. Nou osi annan SNYC, nou pou osi annan bann reprezantan sorti kot CEPS. So, i tous en pti pe tou kous, e dan tou MDAs, e bann NGOs osi. E ankor enn nou lezot gran lide deryer sa komite, se ki souvandfwa nou annan bann rapor ki nou bezwen fer konman bann lobligasyon enternasyonal, e nou ti anvi en komite ki kapab valide bann rapor avan ki nou fer sorti, menm o nivo nasyonal osi. Lenstiti pour Devlopman Petite Enfance, IECD, in lans son nouvo plan daksyon pour sa prosen 3 an. Dan sa plan daksyon, i annan diferan proze ki sa lenstiti i anvi enplimante ant 2025 ziska 2027. Parmi i elaborasyon standar nasyonal pour nivo lakres. IECD pe kolabor avek diferan sekter tel ki ledikasyon, lasante e zafer kominoter pour enplimant sa plan daksyon. Sete dan prezans Premyer Dam Linda Ramkalawan, manm board Lenstiti pour Devlopman Petite Enfance e reprezantan diferan partener ki IECD i abitye travay avek, ki sa lenstiti in lans son nouvo plan daksyon pour 2025 ziska 2027. Sa nouvo plan daksyon i pran an konsiderasyon bann langazman enternasyonal pour petite enfance ki Sesel in pran, kad referans nasyonal pour petite enfance, sa ki apel The Seychelles Framework for Early Childhood Care and Education, e osi sa ki dernyen plan daksyon pour petite enfance pour 2023 a 2024 in reisi akonpli. Pandan sa seremoni, Chairman Board IECD, Dokter Xavier Rose, i dir ki sa plan daksyon in met lanfaz lo devlopman konplet en zanfan ki pou donn li en bon komansman dan lavi. Is not just about unveiling a document. It's about reaffirming our unwavering commitment to our most vulnerable and impressionable members of the society, our children. The new 3-year plan, compared to previous editions, is a comprehensive multi-sectoral blueprint that reflects our shared vision, providing high quality, accessible, and equitable early childhood care and education for every child, regardless of background or circumstance. Think of it as our collective recipe for nurturing the next generation. And yes, we're adding a little dash of innovation and a sparkle of collaboration. Se en konsiltan, Dokter André Lest, ki'n travay lo sa setyenm edisyon Plan Daksyon IECD. Nou ti a kontan vreman sa plan daksyon i benefisye paran ki pou ganny sansibilize lo laprantisaz, lo ganny pou stimile marmay, pou care pou marmay, e pou benefisye bann zanfan ki annan bann nouvo plan laprantisaz, lo social emotional learning, e pou osi benefisye sistenm ki nou pe devlop bann digitalization dan sistenm pou child care services, e osi benefisye bann polisi ki nou pe met an plas, parey anmenn nouvo standar, anmenn standar, anefe, pou bann creche, dan creche, preschool. So, dan sa bann laspe la, i ase konpreansiv ki pou benefisye ECCE an zeneral. Dan sa plan daksyon, i annan apepre antou 20 proze ki sis diferan sekter kle pou travay lo la, an kolaborasyon avek IECD. Sa i enkli proze dan lekol, proze ki aplik pou bann lenstitisyon parey IECD li menm, e osi proze kominoter. Parmi en proze ki Zafer Sosyal in sizere pou distrik Perseverance, pou konnen akoz, olye kot zot aswar, i annan zanfan ki ankor pe marse lo semen. Sa ki sosyal in vwar, e mon krwar nou tou nou konnen, ki i annan en sitiasyon laba, Perseverance, ki met marmay at risk. Kantite marmay i aswar, pa pe ganny sipervize. Sa ki nou ti le fer dan sa proze, se etidye sa sitiasyon pou gete ki mannyer sa sitiasyon pe montre. Me selman sa ki plis ki sa, dan sa proze, i sa bann konsiltasyon, sa korperasyon avek sa bann diferan lazans, parey lapolis, parey sosyal, parey family, pou gete ki kalite sistenm, ki kalite servis nou kapab met an plas pou nou pou kapab amelyor sa kalite sitiasyon e pou protez marmay. Apre lenplimantasyon sa enn plan daksyon, pou annan en evalyasyon aprofondi ki pou ganny fer pou konnen si IECD ek son bann partner in kapab akonpli zot lobzektif. Nou kontinyen nou bilten. I ti annan en miting konsiltasyon avek bann zabitan La Digue pou revwar gid devlopman spesyal pou sa zil. Lotorite Plan i santi ki sa gid i devret ganny mizazour, la ki zot pe remark plis devlopman ki pe arive lo La Digue. Lotorite Plan i santi ki avek vites ki bann devlopman pe arive La Digue, i enportan pou revwar gid devlopman spesyal pou La Digue. Bi sa dokiman se pou gid dimoun ki pe fer proze konstriksyon lo lenpak ki sa proze pou annan lo lanvironnman, valer kiltirel ek listwar La Digue, ki swa sa devlopman i gran oubyen tipti. Gid aktyel ki trouve lo sit web Lotorite Plan i date plis ki 5 an. Me depi konmansman sa lannen, Lotorite Plan pe revwar sa gid pour ki La Digue i kontinyen reste atiran pour bann touris, me dan en fason soutenab. E resaman, sa bann pwen ti ganny diskite dan en rankont piblik. I annan bokou bann devlopman in terms of business, bann antreprener ki pe vini business, nou pe koz bann guest houses, self catering, bicycle rentals, restoran, takeaways, tou sa bann keksoz ki pe vini. Ben la nou pe war bann kiosk, for example, ki vin en topic of discussion osi pour nou. E nou vwar nesesite pour nou review sa guideline pour fer sir ki pour dir ki menm si nou vwar en potansyel ecotourism isi lo zil La Digue, nou anvi fer sir ki sa devlopman i soutenab, me selman sa devlopman i enn ki al byen osi, ki nou kapab kontinyen devlope dan lefitir. Apard bann zofisye gouvernman, i ti annan en dizenn dimoun ki ti prezan pour sa diskisyon. E pa tou ki ti familye avek sa gid devlopman spesyal. Me pour serten, serten sa bann pwen i ankor pe ganny diskite apre plizyer lannen. Mon ti ava kontan vwar ki finally we have a master plan that define the buffer pour bann aktivite on La Digue. Akoz ou annan, par egzanp, en farm oubyen en akomodasyon, which is not nice. Osi, lo kote laplaz, tou laplaz La Digue, Lans, in annan en konstriksyon. Is this menm dan Lans? So, could you imagine, ou vin, nou touris i vini, letan i ti enporte, i war en manman building next to en zoli lans. So, i enportan, sirtou L'Union Estate is the last diamond ki nou annan. So, annou fer sir, si nou pou fer en plan, annou fer li ki kapab last the next 20 years. Ler mon regard lasours darzan, L'Union Estate, mon krwar i devret reste konman en cultural village, kot i pou anmenn bokou kliyan. Apre, fodre nou annan en guideline lo ki kantite kiosk. Akoz ler mon pe regarde, mon demann bokou touris ki zot lans prefere. Mon pe ganny bokou kliyan ki vin dan mon letablisman, kot zot pe dir mwan Anse Coco. E Anse Coco is very far from Anse Source d'Argent. I ti osi annan bann pwen ki'n ganny fer sorti ki i pe annan mwens Seselwa ki pe travay dan bann restoran ek lotel ki pe annan kontak direk avek viziter. E sa i kapab annan en lenpak lo valer kiltirel La Digue. I pa pe describe La Digue ouswa nou tradisyon parey nou, nou fer. Par egzanp, letan ou annan en etranze kot ou, i fine. Me ler ou annan sa touris ki pou demann ou, be ki mannyer sa pwason griye ti fer? Ki mannyer sa satini reken ti fer? Sa etranze ki la, i pa ekspek li parey. Ler Seselwa i pe dyaloge avek sa kliyan, i sorti keksoz o fon son leker, i konnen kwa ki pe express. En lot pwen ki ti ganny met devan, se letan i annan laplikasyon pour en proze ki tou lazans ek lotorite ki enplike i fer vizit ansanm lo sa sit ki proze pou ganny fer, pour ki en desizyon i ganny pran kolektivman e sa devloper i ganny en larepons pli vit. Letan ki Lotorite Plan i santi ki i satisfe avek lakantite pwennvi lo sa gid devlopman spesyal pour La Digue, sa bann pwen pou ganny met devan Board Lotorite Planning. Dimoun ki annan pwennvi lo sa gid, i ankor kapab kontakte biro Lotorite Plan. Dirizan, aktivis e siporter Parti Linyon Demokratik Seselwa, LDS, in partisip dan en motorcade ki'n pas dan Sidwas Mahé ozordi. Motorcade ti konmans kot car park Stad Popiler, an pasan par Cascade, Anse aux Pins, Anse Royale, Takamaka, Baie Lazare, Anse Boileau, Grand Anse, La Misère e redesann anvil. Kominote Malgas Sesel ti fet 65yenm laniverser lendepandans zot pei le 26 Zen e in organiz en lafet pour selebre sa lokazyon. Parmi bann envite kot sa selebrasyon ti anbasader Malgas Sesel ki baze Moris e prezidan Lasosyasyon Dyaspora Malgas, Tiana Morel. Pandan sa selebrasyon, kominote Malgas ti anonse ki Lasosyasyon Dyaspora Malgas Sesel in ofisyelman formen e ganny laprouvasyon. Aktivite selebrasyon lafet 65yenm laniverser lendepandans Madagaskar, ki ti le 26 Zen, ti konmans avek lim nasyonal Malgas. Lakominote Malgas e zanmi Seselwa ti'n zwenn pour sa lokazyon spesyal. Envite doner kot sa selebrasyon ti anbasader Malgas Sesel ek son fanmir e prezidan Lasosyasyon Dyaspora Malgas, Tiana Morel. Letan zot ti pe adres dyaspora Malgas dan zot langaz, anbasader Madanm Morel in swet zot en bonn fet e osi felisitasyon pour Lasosyasyon Dyaspora Malgas ki'n ofisyelman ganny aksepte. Zot in osi koz lo bon kooperasyon ki egziste ant Sesel e Madagaskar. Nou ti devret selebre li, se le 26 Zen, me selman akoz i annan nou lafet nasyonal isi Sesel ki tonm wikenn ki'n pase, e nou'n bezwen fer li en semenn apre pour ki tou dimoun i kapab selebre e mark sa lokazyon pour tou bann dyaspora Malgas ki viv Sesel, i a kapab ganny sa moman pour festivite, selebrasyon, fellowship, zwenn ansanm, enjoy en pti kou nou remazin nou bann kiltir avek nou leritaz, wi. Lasosyasyon Dyaspora Malagas ti deza egziste byen lontan. Letan ki mon papa ti ankor isi Sesel vivan, ti a sa lepok ti apel Malagasy Iray Ihany. Apre, ti annan, ou ti dormi en pti pe, ler bokou plis dimoun in vini, tou dimoun i bizi dan son zafer la. Be plis ki 5 an la, nou pe fer demars pour nou ganny sa stati asosyasyon legal, ofisyel, isi Sesel. E avek en gran lazwa e remersiman Bondye ki nou'n resevwar nou sertifika le 10 Zen konman en lasosyasyon formel Dyaspora Malagas, Mifanohana eto Seychelles. Savedir Dyaspora Malagas ki soutenir kanmarad. Bann diferan manm komite dan lasosyasyon ti osi ganny en sertifika lapresyasyon. Ti annan plizyer pla tipik Malgas, tel ki kari leker bred mayok ek pork, parmi lezot, kot bann envite e bann Malgas ti kapab degiste e reviv zot kiltir. Diarina Rovanaale i en zenn ki dir i vreman fyer son kiltir Malgas. Kanmenm ou'n pa'n selebre li dan son zour li menm, le 26 Zen. La i le 6 ozordi, prezan ki nou pe selebre nou Independence Day. Selman la, parey la, nou pe byen amize. La nou pe, taler nou pou annan en bon lanbyans. E ti osi annan performans sanson Malgas. E zisteman, letan pe koz kiltir, ladans tradisyonnel Malgas sorti dan diferan provens i enn ki vreman ritme. A lokazyon 65yenm laniverser lendepandans Madagaskar, ti osi annan en gato. E vwala, msye, madanm, manmzel, se avek sa reportaz ki nou'n ariv a lafen nou bilten la aswar. Reste lanmenm pour nouvel spor. Mon remersye zot pour zot latansyon. Bonswar.